Koj raug tso koj thiaj paub hais tias txoj kev hlub muaj nqis npaum li cas. Koj muaj mob koj thiaj paub hais tias koj lub dag zog muaj nqis npaum li cas. Koj mob ko taw koj thiaj paub hais tias koj ob txhais ko taw muaj nqis npaum li cas. Koj qhov muag tsis pom kev koj thiaj paub hais tias koj lub qhov muag muaj nqis npaum li cas. Koj hais tsis tau lus koj thiaj paub hais tias koj tus nplaig koj lub qhov ncauj muaj nqis npaum li cas. Koj muaj kev txom nyem koj thiaj paub hais tias lub neej zoo muaj nqis npaum li cas. Koj pluag koj thiaj paub hais tias nyiaj txiag muaj nqis npaum li cas. Thaum koj ntsib kev txom nyem koj thiaj paub hais tias tus neeg uas hlub koj tiag tiag nws yog leej twg. Thaum koj tshaib plab koj thiaj paub hais tias mov muaj nqis npaum li cas. Thaum lub sij hawm tas lawm koj thiaj paub hais tias lub sij hawm muaj nqis npaum li cas. Koj txawj laus txawj txoom koj thiaj paub hais tias koj cev nqaij daim tawv muaj nqis npaum li cas. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txawm hnub no koj tsis tau muaj nyiaj, txawm hnub no koj lub neej tsis tau zoo, los kuv ntseeg tau lawm hais tias peb sawv daws puav leej muaj qhov muag muaj cev nqaij daim tawv zoo nkauj zoo nraug, muaj lub qhov ncauj txawj tham lus, muaj ob txhais ko taw mus kev, muaj ob lub qhov muag ntsia pom, thiab tsis tas li ntawd xwb koj haj tseem muaj dag muaj zog, haj tseem muaj lub sij hawm. Yog li ntawd me phooj ywg, hnub no koj tus kheej haj tseem tshuav ntau tsav ntau yam uas muaj nqis kawg nkaus li. Yog li ntawd koj tsis txhob rawm maj qaug zog rau koj lub neej, koj tsis txhob rawm maj tag kev cia siab rau koj tus kheej, es cia li siv zog rau koj lub hom phiaj, cia li rau siab ntso ua koj lub neej, es kom koj lub neej thiaj li ib hnub tsuas zoo lawm zuj zus, es kom koj lub neej thiaj li yuav ntsib kev kaj siab, koj lub neej thiaj li yuav zoo nrog luag mog ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Nplej txhawv los nplej twb txawj daj, hnub no koj lub neej yuav zoo, mas koj tus kheej yuav tsum yog tus npaj. Nplej txhawv nplej twb txawj siav, koj lub neej yog hais tias koj xav tau kev kaj siab, koj xav muaj lub neej zoo, mas koj tus kheej yuav yog tus uas nqis tes mus nrhiav. Nplej yuav siav yuav tsum muaj nag, ib tug neeg zoo thiab muaj nuj nqis yuav tsum tsis txhob yog ib tug neeg dag. Nplej yuav siav yuav tsum yog muaj nag thiab muaj dej coj los ywg thiab los ntub. Peb ua neej yog hais tias lub neej yuav zoo, yuav tsum yog peb muaj kev nkag siab sib to taub thiab sib hlub. Yog hais tias ntuj qhuav ces nplej kawg tsis muaj hnab. Yog hais tias hnub no koj tej lus koj hais cuav xwb ces luag yuav hais tias koj yog ib tug tib neeg zab. Tshav ntuj ziab ces lub yuav kawg tsis loj. Koj ua neej nyob yog tsis rau siab ces koj yuav kawg tsis tau noj. Nplej yuav tsis siav yog hais tias nplej raug cuam. Lub neej yuav tsis zoo yog hais tias koj tsis xyaum nquag. Nplej yuav tsis siav yog hais tias muaj cua los hlab. Lub neej yuav tsis zoo yog hais tias tsis muaj tus txij nkawm pab. Cov ntsiab lus no yog kuv xav tawm hauv kuv lub siab. Yog nej mloog qhov twg tsis yog, nej ho sau ntawv tuaj qhia txog nws lub ntsiab. Cov ntsiab lus no muab hais tawm nej mloog seb puas yog. Los twg yuam kev sawv daws ho sau ntawv tuaj kuv mam li kho.